Langivela khona siyeyi, langivela khona ekhaya, langivela khona yeyi, langivela khona ekhaya, lekaNgwane ekhaya, lekaNgwane ekhaya. Eswatini is a low middle income country of 1.4 million inhabitants in southern Africa. Like many developing countries, it is struggling with a high unemployment rate. Young people between the ages of 18 and 35 are the hardest hit. Half of them are struggling to find work. With a literacy rate of 94%, one would have thought that Eswatini youth are equipped for employment. But today, not even a university degree is enough to guarantee a job in this heavily saturated job market. Sesikhathi leside solo ngifuna umsebenzi. Solo ngawuthola so ngawuthola nyalo ngaFebruary. Ish senginesikhathi sengaceda isikole 2014 solo nje ngizama ukufuna umsebenzi ematoho akatholakali. 70% of the world's uncultivated arable land is in Africa. Agriculture may well become the continent's saving grace for the hundreds of millions of unemployed youth. And why not? Africa could become the breadbasket that would feed not only its plus 1 billion people, but also those from other parts of the world. It's 5 in the morning in Hawane, 50 kilometers from Mbabane, the capital city of Eswatini. 32-year-old Philile Dlamini is already out working in her 2-hectare field. She is preparing for a delivery of 100 cabbages to the supermarket chain Pick n Pay in the city center. She has an hour and a half to meet her delivery deadline. Isikhathi sami nje sekuvuka 4:30 kuya ku-5. Cishe ngileto custom. Kushiyane ukuthi kumsebenzi ume kanjani. Ka-farming umsebenzi kuyendeka kushaya imoya nje uve ukuthi hayi kude lolo ukuthi yathi vuka ngokwi ungavuka nje nawe kube normal bo 5:30 kuya ku-6 uyabona ubone abantwana bahambe baye esikolweni ngaba 7 bese soyachubeka ke nemisebenzi yakho yasengatheni. But lesi sikhathi kuyabida lokho ukuthi uvele uvuke uye khona ngiyabekisa nangabe nje uya isikhathi sokuthi uyaharvesta kumele ukuthi uvuke ukhe nangabe kuyagezwa lokho kugezwe isikhathi esiningi siyawasha ama-vegetables la khaya siwageze angene emotweni ahamba esitolo. Ngikuthatha njengokuthi nami ngisemsebenzini ngilolo kule bengisolo ngifuna ukuthi ngifuna umsebenzi because kuba khona la ngike ngive ngathi hey it's too much but ngibe nalokuthi ngangihlala ngithi ngifunani kani. Like many young people in Eswatini, Philile moved from pillar to post for 10 years trying to find work. Though she was willing to do just about anything, she still couldn't find a job. Nami benginaleli phupho lokuthi ngiceda isikole kumele ngisebenze uyakubona. Aha. Hayi ngayifuna imisebenzi ngi-applya kanti bayangithatha kulamanye ama-colleges but kude kwekubhadala tintfo leti kanjalo. Hayi isikhathi esiningi nje ngagcina sengifocusa kulokufuna lo msebenzi ukuthi okay asengi-applya emaphoyiseni nami I go there uyakubona njengalabanye. Nangiva ukuthi noma ngibone i-AI nangizanya i-advert ephepheni nami ngiyabhala ngiyamikisa. Ha kwavaleka nje kwaba mnyama kwathi ngci. Though married to a military officer who was able to provide for his wife and their 3 children, Philile longed to make money of her own. She yearned for the pleasure and pride of contributing towards the running of her household. She believed that her contribution, however small, would be able to improve her family's standard of living. So she began cultivating a small garden. Ngathi ngiqhamuka khashane ngoba ngike ngawenta lamanye amabhizinisi. But lamanye amabhizinisi ngabona ngathi hayi akangilungele. Because ngike ngabathengisa bo Tupperware ngicupha kubonansi but ngeva ngathi angisebenteli kona kungehlisa kungenyuse kakhulu uyakubona. Then ngase ngigcina ngithi hayi. Kungabe nangingalima because bengithi ngikwenda lolokunye, bengivele ngilima la ingadze lencane leyalakhaya ukuthi sidle, but-ke sidle size kube kunengi, kufike esigabeni sokuthi salubathengisela bomakhelwane. Aha, ngabathengisela-ke bomakhelwane, hhayi, ngabona ukuthi hhayi, abantu bayathenga nabo, esibadvumisa, ngaba nami naleli gcozi ukuthi hhayi, ngenta lokukhulu kungenisa imali ekhaya. Armed with this motivation, Philile was eager to turn this newfound hobby into a thriving business. Luckily, her husband, as well as her extended family, were very supportive. Ngokuqala bengingasiboni lesidingo. Bengingasiboni lesidingo ngoba kube ngaze ngafika nje esigabeni sokuthi imali ngeke ize kwenetise. Kude la utawufika khona uthi cha, sengikahle ke nyalo babe. Noma singakwenda sikwenda kutabe solo uthi ayingeteke njengalona namhla vele solo usho njalo. Kanti kukhona leseyingena ngena kumbe lencane la kuye, kodwa ngiyadlo usuyawusho njalo toti toti, vele imali ayinetisani ukuthi singathi seyikahle. Kodwa ngakukhandza kahle lokuthi athi naye uyafuna ukuthi nangibeka sinkwa etafuleni naye abeke butter waso, ngoba ngeke vele ngize ngikukhone mina konke, ngeke vele ngiyuze ngikukhone konke, kuyabe solo kushoda somphelwane. Yena-ke wavela ukuthi akamane naye abeke la kubekako, nami ngibeke kubekako, mhlawumbe noma singeke sikuthole konke, kepha impilo itawuba kahle. In 2017, she approached her in-laws and asked to use the family land. They couldn't have been more pleased. She was given the land. Her husband also gave her $300 to buy sprinklers for irrigation. Bekulihlathi na sinikwa nje lendzawo lena sitocala kwakha, kwage kwaheje kwagawulwa-ke, kwagawulwa tihlahla. Saqale sabala itinto letingadzingeka ukuze acale lo msebenzi, satibhala phasi, sabuka-ke ukuthi tingafuna bomalini, nasente ema-quotation. Sase siyaticala-ke, siyatenta kancane kancane, sibothenga nje ngaloko lokuncane, ngaloko lokuncane, kwase kwanela ukuthi sesingacala intfo lencane. Acala-ke loko lokuncane wakwenda, yasina icala kungena ngena-ke imadlana kuloko lokuncane akwendako, yasibuya-ke yasita kungeta kule salali, sachubeka ukuthi mane kube kukhulu vele. Angivela khona siyeyi. In 2018, a year after going big, Philile heard of the Eswatini Woman Farmer Competition while listening to one of her favorite agriculture radio shows. She had heard about the competition many times in the past. This time around, the announcement caught her attention because of the seriousness of her involvement in agriculture. Thanks to her husband's encouragement, she enrolled for the competition. The winner of the Youth Farmer of the Year competition 2018 comes from Nkaba. And her main enterprise is vegetables. She does indigenous chickens, piggery, and goats. She's going to go home with prizes worth $36,310. Can you please have on stage Philile Andile Dlamini. Ngibingelele ngokhosi eMajesu Mhlengeni. Ngithanda ukubonga. Ngiyathuka bonkosi, ngiyamangala. Bengingakabheki lutho olungakanani, especially nalokuthi ngiyacala kujoyina ka-Women Farmer. Ngiyabonga kakhulu i-sponsor tethu, ku-founder yale foundation, Make Paiva. Siyabonga make, Inkosi ibusise. Winning the award has had quite an effect on Philile. She is determined to grow her business. She has already secured a piece of land, a lot bigger than the one she presently cultivates. Philile has also embarked on improving her knowledge of farming by attending agriculture training workshops. The workshop yethu is vegetable production. Kusho ukuthi siyacathanisa ngasenza amabili amabili sizokhona ukuthi sibale. We are married the two. The expectations lala nakhona is to grow from la. Nyalo ngenta tindlela tekuthi ngilime nangala ngendasi bo Middleveld. Whereby ngawukhona kulima nasebusika because lakithi sinale challenge yokuthi shothi ebusika imali ifuna iye ngekuncipha kungena kwayo ngoba dincane letilimo letivumako labusika. Cishe info nje lengiyati kahle ukuthi ivuma kahle la, it's broccoli ne-cornflower. Labo makhabishi funa beme ngoba nakufika lamakhata akufika amakhata ashise yonke lento. Okay, ke nesipinachi lesibabako siyakhopha sona kulamakhata. But uyabona ukuthi imali ayisangeni ngalesikhathi sasebusika, uyabona. Kanti the time le mali ihlala ingena, ngicabanga ukuthi ibhizinisi iphakama kamalula kanjalo. Philile's venture into farming has improved the standard of living for the Dlamini homestead. Today, Philile runs a thriving business which generates about $800 a month. No, umehluko ukhona mkhulu kakhulu, umehluko kulo sesisaqale lo umake. Akusafana netolo ngesikhathi kube kimi ngedwana. Kuningi lesekungetekile kulo sokukhombisa ukuthi etandla lesetibambile setimbili. Njengasemalini nje kunika abantwana nabaya esikolweni batawudla esikolweni. Seyikhulile nyalo sanjengakucala ngesikhathi besibuka kusalala kuphela. Nasesikolweni ke so uyakhona ukuthi nabatana le bathi nje ufuna athi angene umntwana nadvula esikole bese nibhadala imali engaka. Sesiyakhona ukuyibhadala leyo mali nje yonke la baye bathi bayifuna. Uyathi kude loku info lemnandzi njengokuthi udle imali yamandla akho ukuthi yathi ngikusebentele lokhu, angakuceli, angakwebi, ngikuthole nje ngendlela lesebaleni. Njengoba vele esikhathini salamuhla bomake sebayasebenza phela. Kude nje lo siyawuhlala athi hawu baba uyawubuya mhla kabani khani siyawuphila kahle. Philile's journey is one which speaks to the fact that agriculture offers huge opportunities for young people who are looking for work. Single-handedly, she has created an impact that has gone way beyond her family to the community and the local economy.